Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Kinantsawan ni Ruben ni Lindon, gapo iti panangarayat na kinisinay. Nakuna na pa'y asabali tinadlaw na kadakwada adwa. Nakunamot ni Lindon at tila madmadlaw ni Ruben. Inusob nga rod ni Lindon tibado na tapno isupay lati aramatan ni Sinay. Tapno saan nga agsakit no mamagaan iti bagina tinabasa apagan anay na. Iti day tamad lagundaway. Nagturong na Pangulo Baltasar iti nakaitaneman dagiti dadakil na Ruben ken Lindon. Maragsakan dagiti agkabsat. Gaputa nakita damot langen ti lugar ang nakaitaneman dagiti dadakil da. Maragsakan mat nila kaignas. Gaputa na idulin gayam anaimbag ni Pangulo Baltasar. Dagiti daduma nga alikamun day di agila abayaw na. Kabayatan na. Agsarsarita na Ruben ken Lindon. Itagagayan. Denggan nyo tituloy. Tinubela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Kaslawan ganas ko iti kahit ni Pangulo ang mapasamak. Kakalugaran! Mangrugin! Di pa nagbaluban mi! Kinit ka magong! Ang buya kayo! Anaimbag! Tapno ato! Di maadal nyo! At taktika! Di pa nakilaban! Mangrugitan, Ruben. Buyain ta ti panaglaban da adwa. Manong Lindon. Asino nga ta kadakwada ka ni Pangulo Baltasar ti mga bakit ibaluban? Basta agbuya talatan, Ruben. Patsak ani angkal kamagong tagbaligi. Kabalan na alabanan ni Pangulo Baltasar. At ito, nagpistodan. Pinalawlawan mo't itandag iti agbuya. Daytoy! Di kong tara! Nakalisi ka! Kamagong! Napartak pala ti garaw mo! Ala, dumarok ka lang ta, Baltasar! Daytoy! Daytoy! Payot na! Daytoy mat parang ganyan! Daytoy pati kong ganyan! Saan ka nagbalina po? Pinapuna! Napigsa ka lang ta, Baltasar! Ngam saan nakapaatiwgan ka! Ginampo ni Pangulo Baltasar ng kalignas. Kat saan nga makagaraw? Huwag nagpaiso. Kaslas saan alalakay dagiti aglablaban. Sabali nga estilo ti panakilaban ta. Sabali ti estilo ti Pangulo alumaman. Maligatan niyang kalignas kin kuwana. Agbuya ta na yung Ruben. Ado ti masursuro ta. Gapo iti panagbalubal da ang kalignas kan Pangulo Baltasar. Huwag manong. Agkalaban ta. Nagmayat abuyan ti panaglaban da. Siyak mat ita ti manggabukan ka, Baltasar! Nagpigsa ka lang ta! Tiri-tiri ti imam! Ikan makagaraw, Baltasar! Ibagamlaang no di mong kabalan ti lumaban! Kabalag pa eh, kamagong! Anya? Siyak matimang tiri-tiri ti imam mo! Tinak maatiw, kamagong! Siyak ipalubos ang maatiw nak, Baltasar! Ikagumaak ti makarukat! Nakarukat ka! Talaga, siglat ka, kamagong! Nalpasin, di pa naglaban ta! Uwan, Baltasar! Maragsakan nak! Gaputan na subok kumanan ti kabalam alumaban. Saan ka pa'y lagayam ang nagbaliw? Kastagmat kan ka, kamagong! Awan tinangabak, kan naabak ka na ta! Ante Ansing, pagbaludan mat tinaturong tayo. Anya ti aramidan tayo ditoy. Saan kayo na bumaba diti lugan, Diana? Celia, siyak lang ti mapandita pagbaludan. Asino nga min ti sagutam di taunag ti pagbaludan, Manang Ansing? Sige, ibagak man lakad kayong tagpaiso. Anya day tang agpaiso, Ante Ansing. Ada kursonada kabalud, Diana, Celia. Nagdakil ti bagina, kanagtayag lalaki. Kasla ni Arnold Schwarzenegger. Anya? Wen, Diana. Celia, nagpintas pa busis na. Kabusbusis ni Tom Jones.
Sige, urayan da kung dito'y lugan. Inak sa rongkaran ti kapisin to ti puso. Kukwam amin na kita, Leon. Isagot ko kan ka. Nagadumot na ito'y ansing. Apay asagutan na. Gaputa, kaya't kaasagutan. Anya? 5 aparis ti pantalon, 5 mata paris ti bado, 5 mata paris ti sapatos, kan 2 na abrib. Anya? Ay na, nagrigat ko nga inserrak dagiti regalo diti pagbaludan. Rinikisa na imbag dagiti jail guards dagiti imot ko. Ipagarup dalakit di nga da kontrabando anay silsil dita shopping bag. Kababain pa ikitdikan ka, ansing. Awan ti rumba nga pagpainam, Leon. Basit labanag dayta. Diyak matla mausar amin dagitoy. Tadag matla dito'y uneg ti pagbaludan. Nangibagakan ka di mo mausar amin dayta. Patya ka makarwar kan tumitlaang ditoy. Tulungan ka, Leon. Ansing. Ureg bayad akiti nangina kadagiti abogado di kampanilya. Tapno laang makarwar kan diti pagbaludan. Ansing. Namnamaam ti tulong ko, Leon. Aguray ka laang iti umno a panawin. Nagbayag arumwar ni Auntie Ansing dita pagbaludan. Wan nga rod, senyorita. Kasano amo ni Manang Ansing di lalaki as sinagutan na? Jack man mo. Amumutan ni Auntie Ansing. Nalaing nga agilimad. Dita pagbaludan ti nakaibaludan idi ni Ruben. Saan ka di, senyorita? Wan manang. Ay, mas dawa ka talaga ka ni Manang Ansing. At damanan na muna dita pagbaludan. Naong putan ti oras apa nagbisita, ansing. Ulit ti agyaman kan ka. Awan anyaman na, Leon. Baliwak tumanan ti sumarungkar kan ka ditoy. Adakan ka dayta, ansing. Ay, iwan kayam. Alaam daytoy. Apay dayta akwarta. Pagpapukis mo, Leon. Anya? Agpapukis ka. Tapno adanda at tumaer ka. Kan agdigos ka itinal daw, Leon. Ay. Di ka unay agpanonot, honey. Di mo pa'y masigurado no talaga ako kwa ni Diana de Jaya Restaurant. Honey. Sa may isa, pangalaan ko man ni Diana, ti kapital na. Kat si Khan tinagibaga nga awanan ti kinabaknang na. Sa bagay, honey. Isualikli ka mo na panonotan dayta, honey. Agsakit la ti ulom. Tulungan nagmanggidi ang mga sikaso kadagiti illegal na negosyo. Wan, honey. Namnamam ti tulong ko. Tabla ti laban ng kalignas kan Pangulo Baltasar. Manong Lindon. Wen Ruben. Ado tinaadal ko. Gapo iti panaggabuda ang kalignas kan Pangulo Baltasar. Sagana ka man. Kumit kita kadata ni Pangulo Baltasar. Wen nga rod. Amangan no ipalaban na ta kadagiti man nakigubat na. Wen nga rod manong. Ita! Kakalugaran! Nagkataw na Pangulo. Panuban! Wen aglaban! Ita aguntaway! Ni Ruben! Kanti may sa! Aman nakigubat ko! Ni Ruben ka na! Awan sa bali! No di ni Margo! Ni Margo, tilumaban! Nangig mo, Ruben. Sikat ti makilaban. Jay pa'y katayagan kang kabanaganti palaban na kanyak. Ruben! Umasinag kan! Iti paglabaran nyo! Wen! Pangulo Baltasar! Ang kalignas. Kabaalan nga ta ni Ruben alabanan ni Margo. Nagbanag kan nagtayag alalaki. Lindon, buyaan tano kasano ti panaglaban na.
Sapay lang kuma. Tasaan nga agpaatiw ni Ruben ken ni Margo. Nagpwesto dan adwa, Angkal. Mangrugin tilaban. Ruben! Margo! Aglaban kayon! Magmugin tilaban! Oh, kasla saan apatas tilaban. Nagdakkel ti kalaban ni Ruben, Angkal Ignas. Oh, agbuy-buyalatan ni Angkal Ignas. Kasla awan dadanagan na itilangana. Ruben! Saan ka ngagpaatiw iti dayta higante? Kasano apay magkagtay tayo tao? Adayo ang natay tayag lumiti siya. Onyo pa iloter aramidam. Tumarap ka! Dayto'y tidanog. Saan ka kagbaligi ka niya? Tinangal na. Marigatan ang nagagaw. Di nakabalan. Kasi ka lang. Saan nakapatim? Danugog ti buksit mo. Jack marig na tidanog mo. Nagpipigsan dagiti danog ko. Ngam saan na nga ikan ka na? Anya ti aramidan. Ita. Siyak metan. Naglaing kang aglise. Talaga marigatan na kamang parmagkan ko na. Sana mapalin ang maabak ti kabsat ko, Angkal Ignas. Sana patas ti laban. Agbuya ka laang Lindon. Di ka una agdandanag. Apay nga awan dadanagam, Angkal Ignas. Namnamaam ka di ang mangabak ni Ruben. Saan pa analpas ti laban, Lindon? Kita ngamin tigaraw ti kabsat mo. Sipsiputan ni Ruben tigaraw ti kalaban na. Sapsapulan na. Noan niya ti pagkapsutan ti kalaban na. Angkal, natamaan ni Ruben. Sapay nagdadakkel ti gamgam ti kalaban na. Nagbayaran! Sige! Angkal! Ayos! Natamaan ni Ruben ti bakrang ni Margo. Ammo ni Ruben no sa dino apasit ti bagi ni Margo ti pagkapsutan na. Ammo kung ti pagkapsutan na. Daytoy pati danog! Daytoy paya! Magagaw! Tinangalnak manan! Bagkatan ka! Tinapagkatan! Ipurwak ka! Ruben! Lumaban ka! Di ka agpaatiw iti kalaban mo! Nasakitan ni Ruben. Gapo iti panangipurwakan ko na ti kalaban na. Uwan ang Kalignas. Diyak kayat ang makita ti kabsat ko ang marigrigatan a lumaban. Urayam amalpas ti laban, Lindon. Patsyak akabalan pa ni Ruben ti lumaban. Saan langan nga agkamkamali ti kalaban na, ang Kalignas. Siyak ti lumaban iti dayta amargo. Agkalma ka laang, Lindon. Pasat la dayto ti balubal. Kan pasat matla ti panagsanay ti tunggal grupo. Ang Kalignas. Sigod ka din nga aramidan nyo ti kastoy a klase ti balubal. Wen Lindon. Ita lang amin ang mapadasan nyo ti kastoy. Anya? Dayto ti tandaanam, Lindon. Day di matlaagila, tinangisuro kadakwad ang makilaban. Anya? Estilo day di agila, ti inaramat itay ni Baltasar kanyak. Isung amok a kontraan. Kastagayam. Kaya't la makita ni Baltasar, no kasano ang makilaban dagiti anak ti agila. Anya? Isuasan kayo nga agpaatew. Ipakita yo kan ni Baltasar, ti kabaalan yo alumaban. Amo kung ti may sa pagkapsutan na. Punteriyak adanugan ti tenged na. Daytoy pay! Roston, sana ko na lumaban ka sa kabalanan. Nagyaman na. Simu ko kamatlangan. Naglaing ka makilaban. Natiw na ko, Ben. Agpada talang, Margo. Nalaing kamat ang makilaban. Kinapuno na. Narigata na ka ng parmagkan ka. Nakasano? Nagtayag ka nagdakkel ti bagim. Nalpasan ti laban. Naginanatan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem,
Di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimod direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.